Namaste. I feel proud and privileged to host this afternoon a constellation of brilliant minds engaged in doing something substantially meaningful for the good of the society. It's my honor to welcome amidst us today Sri Gajendra Singh Shekhawat ji, Honorable Minister of Jal Shakti, Government of India, and President Flo, Jahanvi Phukan. A warm welcome also to all my fellow chairpersons from across India, past presidents, governing body members, past chairs, flow members, and viewers. The other day, I came across a very concerning statistics. A survey conducted across some 6,000 households that regularly fetch drinking water revealed that 13% of them sustain injuries in the process, the majority being women. And 25% of Indian homes still don't have piped drinking water, which means 1 in every 4 women spends 4 hours a day just on fetching water. So imagine the exposure to physical distress. The dire prediction is also that 30 Indian cities would face a grave water risk by 2050 due to a dramatic increase in their population. The central government's decision to merge the Ministry of Water Resources, River Development, and Ganga Reservation and Ministry of Drinking Water and Sanitation to form the unified Jal Shakti Ministry to handle India's water woes couldn't have come at a more opportune time. We are so glad that Sri Gajendra Singh ji, the first to head this special ministry, is here to bring us up to speed with water policy of India. Gajendra Singh began his political career as president of the Student Union at JNV University. He went on to serve as National General Secretary of BJP Kisan Morcha and was also a member of Rajasthan State Executive of the Bharatiya Janata Party. He became a member of Parliament in the 16th Lok Sabha in 2014. He was appointed as Minister of State, Ministry of Agriculture and Farmers Welfare in 2017 and was inducted as the Minister of Jal Shakti in 2019. With about 75,000 followers, Shekhawat ji is the most followed Indian politician on Quora. I must add, he is also one of our most famous COVID survivors. Jahanvi Phukan is the 37th National President of FLOW, the women's wing of FICCI. Her focus is on generating sustainable livelihood opportunities for the economic empowerment of women. She is an entrepreneur and co-founder of 2 national award-winning travel companies in Northeast India, Jungle Travels India, the first IATA agent of Northeast, and Assam Bengal Navigation Company, the pioneer of long-distance river cruising in India. Jahanvi set up Konya, a platform for promoting the artisans and weavers of the region. Tribal heritage that provides quality yarn and collect produce from the doorsteps of rural weavers, and Lahe looms that works with organic dyes and traditional motifs. A postgraduate from Indian Institute of Mass Communication and alumna of Indiana University, USA, Jahanvi is a member of National Board of Indian Institute of Entrepreneurship and was conferred the Doctorate of Letters by Assam Downtown University. She is also an alumna of US Government Exchange Program and the US Citizens Liaison Officer for Assam since 2011. With that, I request the IT team to play our sponsored video. Thank you, Orlab Instruments, for lending your support to the event. Requesting President Flo, Jahanvi Phukan, to deliver her welcome address.
Thank you, Usha. Namaste. Sri Gajendra Singh Shekhawat, Honorable Minister of Jal Shakti, Flow past presidents, and my Flow fraternity. A warm welcome to our discussion today on Jalasya Rakshanam, understanding India's water policy. We are very honored to have you with us today, Sri Gajendra Singh Shekhawat. We feel your journey from student politics in 1992 to being the Union Cabinet Minister today has been an inspirational one. You are known for your use of social media, being the most followed Indian politician on Quora, as Usha has already mentioned, with more than 73,380 followers, and your answers on the social media platform have been viewed 6.5 million times. So, we all know that water is the elixir and the energy of life. 844 million people lack basic drinking water access globally, which means more than 1 out of every 10 persons. Women and girls spend an estimated 200 million hours carrying water every day. An average woman in rural areas walks 6 kilometers every day to get water for their daily use. 500 million people in the world face severe water scarcity all the year round. Half of the world's largest cities experience water scarcity. A mere 0.014% of all water on Earth is both fresh and easily accessible. Of the remaining water, 97% is saline, and a little less than 3% is difficult to access. The unmindful wastage of clean drinking water is one of the most serious threats in the world today. So water has such a clear linkage to all the 3 development dimensions: environmental, economic, and social. Water and water access are key, not just to a country's economic development, but to socio-economic equity and gender justice. Government of India, led by our Honorable Prime Minister, and ably supported by leaders such as yourself, you have accorded the highest priority to water and been working on water management in a holistic manner. It has been brought various departments and ministries, all broadly dealing with water resources and water supply under one umbrella, under your very able guidance. So as the Honorable Minister of Jal Shakti, you have successfully been leading this newly formed ministry. It's been created last year in May 2019, and you've merged 2 ministries, the Ministry of Water Resources, Water River Development and Ganga Rejuvenation, and that of Ministry of Drinking Water and Sanitation. So for sustained economic growth, we do know that it is important that water is managed optimally and efficiently, because water scarcity has that negative impact. And in the case of India, which may be the equivalent of 6% of our GDP. So in your words, and I quote, you've said that let's innovate together, deflect a little from the routine and conventional thinking, and help each other to fight against all odds. Let's come together to create a synergy for saving water, thereby saving life, and in turn, saving our planet. This is a very strong message that you've given out, sir. And it's in this context that we have organized this session to have a better understanding on what you've had to say today. And I'm guided by all my 17 chapter chairs from across the country to listen to you, to ask you the questions on how we can contribute to this process. So for our nation of 1.3 billion people, assured availability of potable water, we know is the key to your ministry, to the goal of your Ministry of Jal Shakti. And to achieve this goal by 2024, our Prime Minister had announced the Jal Jeevan Mission, Har Ghar Jal, on 15th August 2019, while addressing the nation on our Independence Day. So this transformational Jal Jeevan Mission, this has an outlay of to provide a connection to every household by 2024, ensuring portable water supply at household levels in adequate quantity and of prescribed quality.
on regular and long-term basis for 19 crore rural households, we understand. And we also understand that the Jal Jeevan Mission is not a top-down managed government program, but it is envisaged as a pan-India people's movement on water. So this is what we are here to learn about today, and the fact that it's also so heartening that this mission aims at improving the lives of rural people, and especially those of women, to reduce the drudgery of our women by providing their safe water within the household premises. In India, since the responsibility of collecting, managing water all fell on the woman, and in addition to all her household chores, this requirement of women as their role has been noticed by the government. And that is what, in all these years, we know this is such an empowering way forward for our women. For all those years that they walked those long distances and stood on those long queues for the water, we know that this government thinks about its women and cares for the other half of the society, the 49% of the 1.3 billion people. And because of this, because you are taking care of this and taking cognizance of what we should do for our women, our women will be able to have more access to do other activities, of going back to their education, of giving more time to their childcare, of doing farming or the other income generating activities. So this is deeply appreciated, the social economic aspect of this. And we ask for more involvement of women in creating the water-related policies by the government. Self-Flow has worked for women's empowerment for the last 37 years and worked for women at all three levels, grassroots, urban, and corporate. It is my mission as the 37th national president and the first Flow's Northeast chapter has been to work towards sustainable practices and sustainable livelihood for our women. So towards that, we started what we call a three-pronged initiative of Flow 3 Cs, of confidence building, of capacity building, and competency building for our women in the country. And with all our 17 chapters, we are trying to adopt a village each to work towards our goals. Today, we look forward to having all our questions answered by you and getting all our queries converted. And we can't thank you enough for giving us your time, Shri Shekhawat. And may I ask the IT team to show a small virtual memento that we have for you on this occasion. Thank you very much. Thank you, Jahnavi, for setting the premise for this afternoon's discussion. And now I welcome our chief guest, Sri Gajendra Singh Shekhawat ji, to deliver the keynote address on Jalasya Dakshinam, Understanding India's Water Policy. Sir. धन्यवाद उषा जी। Thank you. और मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ आदरणीय जानवी फुकन जी का, आदरणीय उषा रानी जी का, आदरणीय उज्ज्वला जी का, कि फिक्की फ्लो के सारे डेलीगेट्स के साथ में, सारे फेलो मेंबर्स के साथ में, ऑल 17 चैप्टर्स, सभी लोगों के साथ में मुझे पानी जैसे महत्वपूर्ण विषय and the subject which is more important and more concerned to ladies, उनके उस विषय पर मुझे बात करने का आप सबसे मौका दिया है। मैं एक बार फिर धन्यवाद करना चाहता हूँ फिक्की फ्लो का, कि वो ऐसे पानी जैसे समसामयिक विषय, मोस्ट कंटेम्पररी इशू इन द वर्ल्ड। Am I audible? Yes, we can hear you, sir. Yeah, please. तो पानी जैसे इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट पर आपने आज इस वेबिनार को आयोजित किया है, और मैं ये मानता हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री जी का
जो लक्ष्य है कि जल का आंदोलन, और उसके पीछे उनकी जो स्पष्ट अवधारणा है कि दुनिया का कोई भी ऐसा बड़ा कार्यक्रम तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक कि आम जन का जुड़ाव उसके साथ में न बने। और मैं ये मानता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने पिछले 1.5 साल में 2019 में प्रधानमंत्री बनने के बाद में जो पहला कदम जल शक्ति मंत्रालय बनाने के लिए उठाया था, जो आपने चर्चा की कि 2 मंत्रालयों को जोड़ करके एक मंत्रालय बनाया गया, केवल 2 मंत्रालय नहीं, इसके अतिरिक्त मिनिस्ट्रीज में होते थे, उन सबको भी इंटीग्रेट करके एक मिनिस्ट्री बनाई गई। जैसे अपार्ट फ्रॉम गंगा बाकी सारी रिवर्स जो हैं उनके लिए देश में पॉलिसी प्लानिंग, गवर्नेंस और उनके रिजुविनेशन, उनके रिहेबिलिटेशन के लिए और जो संस्था काम करती थी, जो डिपार्टमेंट काम करता था, दैट वाज नेशनल रिवर कंजर्वेशन डायरेक्टरेट। इट यूज्ड टू बी विद Ministry of Environment and Forestry, simultaneously underground water, which is the key source for our water security. उसके कारण से जो जमीन में पानी कम हो रहा है उसकी चिंता करने का काम जो है वो रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री में एक लैंड रिसोर्सेज डिपार्टमेंट होता है, उसके अधीन होता था। अर्बन ड्रिंकिंग वाटर के लिए अलग मंत्रालय होता था, रूरल ड्रिंकिंग वाटर के अलग मंत्रालय होता था, सीवेज ट्रीटमेंट का काम जो है वो किसी और मंत्रालय के अधीन होता था। तो इस तरह से बहुत सारे डिपार्टमेंट्स एंड डिविजन्स को जोड़ करके एक मंत्रालय का गठन किया गया। लेकिन उसके साथ साथ में माननीय प्रधानमंत्री जी ने 2019 में सरकार बनने के बाद जब पहली बार मन की बात कार्यक्रम के माध्यम से नेशन को एड्रेस कर रहे थे, तब उन्होंने पानी की इंपॉर्टेंस पे विस्तार से बात की। उन्होंने देश के सारे चुने हुए गांव के सरपंचों को स्वयं पत्र लिखा। लगभग पंचायतों के जनप्रतिनिधियों को, सरपंच या गांव प्रधान को चिट्ठी लिखी, 12 अलग अलग लैंग्वेजेस में चिट्ठी गई। और सर, मेरी ऑफिस, आई मीन माय कॉन्स्टिट्यूएंसी, हेलो sir, we are not able to. Is it clear? Yeah, the first is a little unstable, I feel. Yeah. Network is unstable, right? Yeah. Now it's better, ma'am? Better. Is it better? Yeah. Yes. Thank you, ma'am. Better. So मैं ये बताने की कोशिश कर रहा था कि ये जो आपने विषय रखा कि 2 मंत्रालयों को जोड़ करके इंटीग्रेट करके जल शक्ति मंत्रालय बनाया। In fact, it was not only 2, but many divisions working under वेरियस मिनिस्ट्रीज, उन सबको भी इंटीग्रेट किया। लेकिन इसके साथ साथ में माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस इंटीग्रेशन से ये रिफ्लेक्शन तो दिया दैट वाटर इज द मोस्ट पॉइंट ऑफ कंसर्न फॉर ऑल ऑफ अस, और इसके लिए हमको फोकस मैनर में काम करने की जरूरत है। लेकिन साथ में उनका ये स्पष्ट सोच है कि जब तक ऐसे किसी विषय के साथ में जो बहुत बड़ा विषय है, अगर आम जनता की भागीदारी नहीं बनती, तब तक उस विषय में सक्सेसफुल नहीं हुआ जा सकता, उस विषय में सफलता प्राप्त नहीं की जा सकती। और इसीलिए उन्होंने कहा कि जल के आंदोलन को जन जन का आंदोलन बनना चाहिए। उन्होंने मन की बात में भी इस विषय पे चर्चा की, जो चुनाव के बाद में 2019 में पहली बार जब उन्होंने 30 मई को बात की थी, उस दिन भी। उसके बाद जब उन्होंने सरकार बनने के बाद में सारे गांव के चुने हुए जनप्रतिनिधि, ऑल सरपंच और ग्राम प्रधान या मुखिया जो भी हम कहते हैं, ऐसे 2.5 लाख लोगों को खुद ने एक चिट्ठी लिखी और उनको कहा कि हमें गांव का पानी गांव में, खेत का पानी खेत में और घर का पानी घर में रोकने के लिए काम करना पड़ेगा, और हमको गांव में बैठ करके पानी के विषय पे चर्चा करनी पड़ेगी। उसके बाद अब जो है माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में एक जल शक्ति अभियान नाम से कार्यक्रम लिया। देश के ऐसे चुने हुए जिले जहां पानी की जो है भूगर्भ का जल कम हो रहा है या पानी की प्रॉब्लम है, उन सारे जिलों में हमने काम किया। और मैं ये मानता हूं कि फिकी फ्लो आज इस जगह पर बैठ करके अगर इस पानी जैसे विषय पे अगर विचार कर रही है, चिंतन कर रही है, तो ये निश्चित रूप से माननीय प्रधानमंत्री जी का जो इनिशिएटिव है उसकी सफलता है कि आज समाज इसके लिए कंसर्न हुआ है। और मैं एक एग्जांपल दे करके अपनी बात को प्रारंभ करना चाहूंगा। मैं एक बार इस कोरोना के पहले आई वाज ट्रैवलिंग फ्रॉम मुंबई टू दिल्ली,
और फ्लाइट में, मैं इंडिगो की फ्लाइट थी, उसके में मेरे साथ में उस सीट पर 2 कंपेनियन पैसेंजर थे, एक महिला थी और एक उनके साथ में छोटी सी बच्ची थी, बमुश्किल 6-7 साल की रही होगी। बच्ची जो है वो बीच की सीट में बैठी थी। जब एयर होस्टेस ने ला करके सबको पानी सर्व किया, मैंने भी 1 गिलास पानी लिया, उनकी माताजी ने भी लिया, उस बच्ची ने भी लिया। मैंने अपना पानी पूरा पी करके ग्लास को क्रश करके और अपने पास में रखा। उस बच्ची ने भी पानी पिया था, थोड़ा सा ग्लास में बचा था, और उसकी माँ जो है वो शायद मोबाइल पर कुछ पढ़ रही थी या कुछ वीडियो गेम खेल रही थी। वो अपना जो है उन्होंने 1 घूंट पानी पिया और ग्लास रख दिया। थोड़ी देर बाद में जब वो एयर होस्टेस वापस ट्रैश कलेक्ट करने के लिए आई, बच्ची संस्कारित परिवार की थी, उन्होंने मुझसे, छोटी सी बच्ची 6-7 साल की बच्ची होगी, उन्होंने मेरी तरफ हाथ किया कि आप अपना ग्लास भी मुझे दे दीजिए। खुद के ग्लास को पूरा पानी पिया और दोनों ग्लास उठा करके ट्रैश में डाल दिया। उनकी माताजी जो है वो मोबाइल में बिजी थी, उन्होंने वो पानी का ग्लास जो 1 घूंट पिया था वो उठा करके ट्रैश में डालने लगी, और उस बच्ची ने तुरंत माँ का हाथ पकड़ा और कहा, मम्मा पानी, वी कैन नॉट वेस्ट वाटर, मोदी जी ने कहा है। और मुझे लगता है कि ये की पॉइंट है जहां सोसाइटी जो है वो टर्न कर रही है। सोसाइटी का इस दृष्टिकोण से एक रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर जो है वो खड़ा हुआ है। देखिए, दुनिया के सामने पानी बहुत बड़ी चुनौती है। आपने खुद ने अभी अपने कीनोट, अपने वेलकम एड्रेस में ये कहा कि हमारे पास केवल 3% पानी जो है, दुनिया के ग्लोबल वाटर का 3% पानी जो है वो पोर्टेबल वाटर है। उस 3% में भी अगर हम दुनिया भर की नदियों का पोल्यूशन को काउंट करेंगे, जो आज की परिस्थिति, ये 3% का आंकड़ा उस समय का है जब सारी नदियों में इंडस्ट्रियल और सूएज का जो है पोल्यूशन नहीं हुआ करता था उस समय का। आज ये आंकड़ा घट करके और भी कम हो गया है। और विज़ अगर हम भारत के लिए बात करें, हमारे यहाँ देश की 18, दुनिया की 18% पॉपुलेशन भारत में है, दुनिया का हर 6ठा आदमी भारत में है, जबकि दुनिया के टोटल अवेलेबल पानी में से हमारे हिस्से में केवल 4% पानी आया है। और हमारी नदियां जो है लगातार सिकुड़ती जा रही है, हमारी पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है। आज से 50 साल पहले तक हमारा पर कैपिटा वाटर अवेलेबिलिटी यूज्ड टू बी 5500 क्यूबिक मीटर्स पर पर्सन पर ईयर, और आज वो घट करके 1500 क्यूबिक मीटर्स पर आ गई है। पर कैपिटा 1500 क्यूबिक मीटर्स हमारी अवेलेबिलिटी है। हमारे पास में जो पानी नेचर से आता है उसमें कोई कमी नहीं आई है। उस समय भी 4000 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी आता था, आज भी 4000 बिलियन क्यूबिक मीटर लगभग पानी हमको मिलता है। लेकिन जो फर्क पड़ा है कि हमारी पॉपुलेशन 4.5 टाइम्स जो है वो बढ़ गई। पॉपुलेशन इसी तरह से आगे बढ़ती रहेगी और हमारे वाटर रिसोर्सेज जो है वो इसी स्टेज पर बने रहेंगे, तो निश्चित रूप से हमारे लिए पॉइंट ऑफ कंसर्न है कि हमको अपनी पर कैपिटा अवेलेबिलिटी को इंश्योर किस तरह से कर सकते हैं। क्योंकि एक जनरल अध्ययन ये कहता है कि अगर 1200 क्यूबिक मीटर पर कैपिटा पर पर्सन अवेलेबिलिटी, अगर पर एनम अवेलेबिलिटी अगर जो है उससे कम चला जाता है तो वो वाटर स्ट्रेस्ड नेशन और पार्स नेशन ऐसा कहलाता है, वाटर स्ट्रेस सोसाइटी कहलाती है। और हम जिस गति से नीचे उस दिशा में जा रहे हैं वो निश्चित रूप से हम सबके लिए चिंता का विषय है। लेकिन जो 4000 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी हमारे पास में पहले आता था, आज भी आता है जैसा मैंने कहा, लेकिन हमारी चुनौती यह है कि वो 4000 बिलियन क्यूबिक मीटर्स जितने दिन में आता था, यदि आप सबको अपना बचपन याद होगा तो जो है बरसात के महीने 3-4 महीने तक हुआ करते थे, 1-2 महीने तक बरसात होती थी। जो आदरणीय जानवी जी तो नॉर्थ ईस्ट से आती हैं, उनके यहाँ तो बरसात बहुत सारे दिन तक होती है। मैं पिछले 3 दिन से जो है अरुणाचल प्रदेश में था, उनकी ज्यादा बड़ी समस्या ये थी कि हमारे यहाँ बाढ़ बहुत आती है, नदी से कटाव बहुत होता है। लेकिन अदरवाइज जो है क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट हमको सबको अपने डोर स्टेप पर आजकल दिखता है। और क्लाइमेट चेंज की थ्रेट के कारण से जिस तरह की सिचुएशन बनी है कि हमारी जो है रेन पैटर्न्स जिस तरह से बदले कि एक ही दिन में एक ही जगह पर पूरे 12 महीने का एवरेज रेनफॉल हो जाता है, या एक ही दिन में एक ही जगह पर जो है 10-10, 12-12, 15-15 इंच बरसात हो जाती है। और वो हमारे एवरेज और टोटल हमारे पास में जितना पानी आ रहा है उसमें तो काउंट होता है, पर उसका यूटिलाइजेशन कितना % हो सकता है। इसी के साथ में अगर मैं देखूं तो 4000 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी जो हमारे पास में आता है उसका टोटल हार्वेस्टेबल कंपोनेंट जो है वो 2000 बिलियन क्यूबिक मीटर है। बाकी
एटमॉस्फेयर में मॉइस्चर की तरह चला जाता है, सॉइल में मॉइस्चर की तरह रहता है, जो है ग्लेशियर्स पर जमा हो जाता है। लेकिन कुल मिलाकर के हमारे पास में जो 2000 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी हमारे पास में होता है, उसका भी हमारा हार्वेस्टेबल कंपोनेंट जो है, जमीन के ऊपर हमारी रोकने की कैपेसिटी जो है आज भी वो 250 बिलियन क्यूबिक मीटर से ज्यादा नहीं। गांव के छोटे से छोटे तालाब से मिलाकर के देश के सबसे बड़े रिजर्वायर तक अगर मैं जोड़ दूं तो भी ये 300 बिलियन क्यूबिक मीटर से ज्यादा वाटर होल्डिंग कैपेसिटी आज भी हमारी नहीं। और आज जिस तरह की परिस्थितियां देश में है, दुनिया में है, ये कल्पना करना कि हम बहुत बड़े रिजर्वायर्स बना करके देश में और वाटर सिक्योर कर देंगे, मुझे लगता है कि वो अब कल्पना जो है वो बेमानी हो गई है, अब उनका कोई अभिप्रेत नहीं। क्योंकि बांध हर जगह बनाया नहीं जा सकता, और बांध बनाने को लेकर के जिस तरह की चुनौतियां हैं, एनवायरमेंट के लोगों की जिस तरह से चुनौतियां हैं, और उसके अलावा भी जिस तरह की प्रॉब्लम्स अब हो गई हैं, लैंड एक्विजिशन की जिस तरह से प्रॉब्लम्स हुई है, मैं नहीं सोचता कि अब बहुत बड़े बांध देश में बनाए जा सकेंगे नए। लेकिन आज भी जो 250 बिलियन क्यूबिक मीटर या जो रिप्लेनिशेबल सोर्सेज से, पेरेनियल रिवर से पानी आता है बांध में, और जो सिंचाई के लिए या ड्रिंकिंग वाटर के लिए काम आता रहता है, उसके बाद में वापस रिफिल होता रहता है, फिर साल भर काम आता है। लगभग जो है हमारा 400 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी हमारे यूटिलाइजेशन के लिए वहां से आता है। लेकिन 550 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी जो है हमारे पास जमीन से निकालते हैं। और आपको आश्चर्य होगा जान करके कि दुनिया का 25% जमीन से निकलने वाले पानी का, टोटल का 25% हम अकेले भारत में निकालते हैं। हम चाइना और अमेरिका दोनों मिलकर के जितना पानी विड्रॉ करते हैं, उससे ज्यादा पानी हम अकेले विड्रॉ करते हैं। तो इसलिए हमारी चुनौती और भी बड़ी है। और जिस तरह से हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, हमारे रिसोर्सेज सिकुड़ रहे हैं, हमारे वाटर रिसोर्सेज जिस तरह से कंटेमिनेट हो रहे हैं, और क्लाइमेट चेंज का खतरा, ये हमारे लिए बड़ी चुनौती है। इसलिए हम सबको इसके लिए कंसर्न होकर के पूरे समाज को, सोसाइटी को, सरकार के साथ में खड़ा होना पड़ेगा, सारे ऑर्गेनाइजेशंस को खड़ा होना पड़ेगा, तभी हम आने वाली जनरेशंस को वाटर सिक्योर बना सकते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम इस दिशा में काम कर रहे हैं। आपने चर्चा की पीने के पानी की, आपने चर्चा की कि महिला को एवरेज जो है 6 किलोमीटर प्रतिदिन चलना पड़ता है। मैं पश्चिमी राजस्थान से आता हूँ, उस एवरेज की तुलना में अगर मैं पश्चिमी राजस्थान, मेरे बाड़मेर, जैसलमेर के मरुस्थल की महिलाओं की चर्चा करी हूँ, 12-13 साल की जब लड़की होती है तब से लेकर के जब वो 65 साल की हो जाती है, उसकी कमर बुढ़ापे में झुक जाती है, तब तक वो लगातार मटके पे पानी रख करके, अपने सिर पे मटका रख करके पानी लेने के लिए जाती है। एवरेज रोजाना 10 से 15 किलोमीटर के बीच में चलती है। और वो जो 50 साल जो ड्रेजरी करती है, जो जितने कदम चलती है, धरती का सरकमफ्रेंस मेरे हिसाब 40,000 किलोमीटर के आसपास होगा। और वो उस 50 साल की उम्र में जो है, वय में 50 साल के उस पीरियड में लगभग 2 लाख किलोमीटर चलती है। 5 पृथ्वी के चक्कर लगाने जितनी जो है परिश्रम महिला सिर्फ पानी लाने के लिए, अपने घर परिवार की पानी की आपूर्ति के लिए करती है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने 2019 में देश के सामने एक संकल्प व्यक्त किया, क्योंकि 2014 से 19 के समय कालखंड में उन्होंने देश के साधारण मानवी के जीवन में परिवर्तन लाने के लिए अनेक योजनाओं को सफलता के साथ पूरा किया था। गैस का चूल्हा देना हो, बैंक का खाता देना हो, गरीब आदमी को घर देना हो, हर घर में शौचालय देना हो। आज हम जिस फोरम पे बैठ करके बात कर रहे हैं, हम कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि देश का प्रधानमंत्री 2015 में जो है, देश का प्रधानमंत्री लाल किले के प्राचीर पर खड़ा होकर के ये बात कहेगा कि हर घर में शौचालय बनना चाहिए। और तब शायद हमने इस बात की कल्पना भी नहीं की थी कि देश के जो है 65% घर में 68% घरों में सामान्य शौचालय भी नहीं। वहां की महिलाओं को रोजाना अपने जीवन के साथ में जो है, अपनी गरिमा के साथ में रोजाना समझौता करना पड़ता है। हमने कभी इस बात की कल्पना भी नहीं की होगी, हमने कभी सोचा भी नहीं होगा कि कितना कठिन होता होगा। क्योंकि हम जिस सोसाइटी की महिलाओं से आज मैं बात कर रहा हूँ, शायद उनको कल्पना भी नहीं होगी कि देश में 60 करोड़ जो है लोग ऐसे थे जिनके पास शौचालय नहीं था। 30 करोड़ माताओं बहनों को रोज अपनी गरिमा से समझौता करना पड़ता था। लेकिन प्रधानमंत्री ने संकल्प किया और संकल्प को उसको पूरा किया। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में जिस लक्ष्य को 2030 के लिए रखा था, हमारे लिए सम्मान का विषय है कि हमने 2011 में उसको 2019 में 11 साल पहले उसको पूरा कर लिया। इसी क्रम में माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि देश के केवल 16% घरों तक पीने का पानी जो है वो नल के माध्यम से पहुंचता है, पाइप के माध्यम से पहुंचता है। 70 साल में हम केवल 16% घरों तक, 3 करोड़ 23 लाख घरों तक पहुंच पाए कुल 19 करोड़ घर में से।
और उन्होंने संकल्प किया कि हम 2024 तक देश के हर घर तक पीने का स्वच्छ पानी और समुचित मात्रा में पानी, क्वांटिटी एंड क्वालिटी एश्योरेंस के साथ में हम पीने का पानी पहुंचाएं, इस संकल्प के साथ काम करेंगे। मैं अत्यंत प्रसन्नता के साथ में एक बात कह सकता हूं, 2019 की 15 अगस्त को माननीय प्रधानमंत्री जी ने यह लक्ष्य रखा था और 2019 की 15 अगस्त के बाद में हमने राज्यों के साथ बात की, राज्यों के साथ वर्कशॉप्स की, उनकी नीड्स को समझा, उसके हिसाब से पॉलिसी को प्लान किया, रूल्स को फ्रेम किया, गाइडलाइंस को बनाया, राज्यों को असिस्टेंस प्रोवाइड किया। इनिशियल इनर्शिया क्रिएट करने के जितने चैलेंजेस थे, इंडोरेंसेस थे, टीथिंग प्रॉब्लम्स थी, उन सबको ओवरकम करते हुए भी जब हम फरवरी के अंत तक पहुंचे थे तब तक कोविड आ गया। और कोविड की इस आपदा में जहां सारी दुनिया एकदम से ठहर गई थी, लेकिन फिर भी मैं आज आप सब लोगों के साथ गर्व से इस बात को साझा कर सकता हूं कि इतनी कठिन परिस्थितियां और पहला साल होते हुए भी जहां 70 साल में हम 3 करोड़ 23 लाख घर तक पहुंचे थे, माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में, उनके कुशल नेतृत्व में हम केवल इस एक साल के कालखंड में 2 करोड़ 55 लाख घरों तक पहुंचने में कामयाब हुए। हमने 2 करोड़ 55 लाख घरों के, अगर मैं उस घर में 2 महिलाओं को एवरेज में मानूं तो हमने 5 करोड़ महिलाओं को इस अभिशाप से, पानी लेने जाने के अभिशाप से मुक्ति दिलाने में कामयाबी प्राप्त की। उनको जो पंक्ति की आप बात कर रहे थे, जिस लाइन की बात कर रहे थे, उस लाइन से मुक्ति दिलाने में हमने कामयाबी प्राप्त की है। और मैं आज खुशी से एक बात और कह सकता हूं कि इस पैंडेमिक की आपदा, इस ग्लोबल पैंडेमिक की अवस्था में भी आज भी हम एवरेज 1 लाख कनेक्शन पर डे कनेक्ट पूरे देश भर में कर रहे हैं। आज देश के 16 जिले जो हैं वो 100% कवर हो गए हैं, जिसमें एक भी घर ऐसा नहीं है जिसमें पीने का पानी लेने के लिए घर में महिला को बाहर जाना पड़े। देश के 400 से ज्यादा ब्लॉक्स ऐसे हो गए हैं जहां 100% कवरेज हो गया है। देश के लगभग 60,000 गांव ऐसे हैं जहां 100% कवरेज हो गया है। और मैं विश्वास के साथ में कह सकता हूं कि गोवा जैसे राज्य ने जहां 100% का आंकड़ा पार कर लिया है, तेलंगाना जैसी स्टेट जो अब लगभग आदरणीय उमा जी बैठी हैं, उनकी स्टेट, मैं बधाई देना चाहता हूं कि वो स्टेट 98% के करीब है। और स्टेट्स के बीच में एक हेल्दी कंपटीशन खड़ा हुआ है। मैं 3 दिन तक अरुणाचल में था। अरुणाचल के माननीय मुख्यमंत्री ने 2024 का लक्ष्य जो देश के लिए रखा है, उन्होंने कहा कि हम 2023 में इसको पूरा करेंगे। कल पिछले 2 दिन में मैंने वहां अनेक परियोजनाओं का उद्घाटन किया, जो परियोजनाएं पूरी हो चुकी हैं। तो हमने पीने के पानी पहुंचाने की दिशा में हम तेजी से काम कर रहे हैं और इसके लिए, पीने के पानी के लिए हमने एक कोष बनाया है, राष्ट्रीय जल जीवन कोष। मैं आग्रह करूंगा फिक्की फ्लो के सारे मेंबर्स यहाँ बैठे हैं, उन सब से विद फोल्डेड हैंड आई वुड रिक्वेस्ट कि उस कोष में हम सबको कंट्रीब्यूट करना चाहिए, ताकि हम सब लोग महिलाओं के लिए जहां आप चाहें, जैसे आप चाहें। और हमारे यहाँ तो जो आपने जलस्य रक्षणम, आज ये जो आज आपने कैप्शन दिया है, जो हेडिंग दिया है आज इस वेबिनार का, मैं कहूंगा इसको जलस्य संरक्षणम रखना चाहिए। what I would request you that we must change the name. I suggest you that we must keep the name as Jalasya Sanrakshanam. So Sanrakshanam gives us the sense of responsibility that it is our responsibility to sanrakshan to conserve, to use with the wisdom, or to recycle and reuse the water. It gives us the sense of responsibility. Rakshanam it doesn't give us the sense of responsibility. So I would request you कि आप इसको इस तरह से रखें, इस तरह से नाम करें हम कि इसको हम संरक्षण, हमारी जिम्मेदारी है. We must own this. And simultaneously, what I would like to tell is that हमने गंगा की क्लीनिंग पर काम किया. मेरे मंत्रालय का काम है गंगा की नदी के संरक्षण करने का भी. See, Ganga is a holy river. It's a pristine river. ये हम सब के लिए it's a आस्था का विषय है. But simultaneously, it's lifeline for the country also. It gives livelihood to almost 42% of the population of the country. So, cleaning of Ganga was a dream which was seen decades before. And पिछले 30-40 साल से जो efforts उसमें हो रहे थे, almost 1980-82 के साल में सबसे पहले the works in Ganga for Ganga cleaning and rejuvenation were initiated as National Ganga Mission के नाम से. But they were in piecemeal and under small patches they were taken. But as Narendra Modi ji, when he became Prime Minister and he said that Ganga का मुझे माँ गंगा ने बुलाया है,
And we have taken it as in a mission mode. We established, we have given National Mission for Clean Ganga. We gave a status of authority. And after giving the authority, we got the adjudication power and implementation power. With the dedicated corpus of almost 20,000 crore rupees we initiated. And now, after 5 years of time, in fact, practically मैं बात करूँ, it's only 3.5 years or 4 years. But 5 साल के कालखंड के बाद में नाज कह सकता हूँ कि इस लंबाई की length almost, this is 2,500 kilometers plus length Ganga is having. दुनिया की the top 10 rivers जो हैं, the best 10 rivers जो हैं, उसमें से एक हमारी गंगा हो गई है. And bathing quality का पानी जो है पूरी गंगा में, which is expected from a river, that the best quality of water which one can expect from a river of this length. उन सारे पैरामीटर्स पर गंगा एक आध दो जगह को अगर मैं छोड़ दूं तो बाकी 100% उसको मीट आउट करती है, even in lean season also. Simultaneously, we are not only working for the clean Ganga, we are working for continuous Ganga, aviral Ganga, so that whatever can give the aviralta, continuity to the flow of continuity of flow to the Ganga, वो भी हम उसके ऊपर भी simultaneously काम कर रहे हैं. As I said that the highest dependability as on today also is on underground water, and our underground water reservoirs are depleting badly. Almost 20% of the total blocks which we monitor pan-India are depleting. Either they are overexploited, or they are critically exploited, or they are stressed blocks. So it is not an healthy situation. Under the leadership of Prime Minister Modi ji, we have initiated a program which is for demand side management. See, till now we were working on supply side management, but now we have initiated the demand side management program we have taken up. And we have started the groundwater recharge scheme with the people's participation. As I have said earlier, that people's participation is the critical part into this. Simultaneously, we are mapping aquifers of the entire country, and we have taken a program that we will be mapping all the aquifers of the country in next 2 years' time. So we are working with technology. We are working on various aspects of water. So, but the most critical thing which we have to learn and work is that पानी को हमको जो है वो we'll have to conserve the water, we'll have to harvest the water, whatever coming from the sky as rain. We will have to use the water rationally, and simultaneously we will have to recycle the water. उसको हमको बार-बार उपयोग में लेना पड़ेगा. See, whenever it is discussed about the water, water conservation or saving the water, we start from that the woman that आपको सप्ताह में सिर्फ एक ही बार बाल धोना चाहिए, 3-4 बार नहीं धोना चाहिए, डेली शैम्पू करने में पानी वेस्ट होता है. और we talk about that जो है ब्रश करते टाइम, शेविंग करते टाइम आपको पानी जो है वो टैप को बंद कर देना चाहिए. Of course, it is required, but we must know that हमारा total consumption of water for domestic purposes or in household is only 5% of the total consumption. In industry also, we are consuming only 6% of the water, of total water which is being consumed in the country. 89% of the water is being consumed in agriculture for the purpose of irrigation. And in that respect, we have to work a lot. And I would request the members of the FICCI flow that इसके ऊपर भी हमको sense of ownership लेकर के हमको how we can, because technologies are there, but still we have to work and we have to disseminate those technologies from lab to land. हमारे पास जो technologies हैं उनको हम नीचे कैसे ले जा सकते हैं? We'll have to take a responsibility in society, the people of the society, the able people of the society, rather I should say, that they have to take responsibility to disseminate those technology, to educate those. I would request that all the chapters can take a responsibility that we will take one village, at least one village for each chapter, and we will educate them or we will empower them. We will build their capacity, that will assist to build their capacity, that how to conserve or how to save water for both aspects. That can be a game changer if we are able to
train a village or develop a village as a model village, then आसपास के गांव अपने आप they will emerge as and they will learn from the lesson from that village. और ऐसा नहीं है कि हमारे पास में हमारे यहाँ काम हुआ नहीं है, क्योंकि हमारे देश में जब हम बात करते हैं और इजराइल को कंपेयर करते हैं, जब कभी भी पानी में, तो we know that we are having average rainfall of almost 600 millimeters, 1000 millimeters in India, and Israel is having only 150 millimeters average rainfall, but still that country is a water abundant country and they are water exporting nation, and we are considered a water parched nation. So to bridge out this gap, the society will have to come out. और हमारे देश में ऐसे भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जहां where the individual have done some efforts, or some society, or some NGO, or some Gram Panchayat have taken an initiative, and that area, that Panchayat, or that particular village, that village became a water secure village. So we all will have to come together and work together for the future generations to give them water security. And I think that would be the best thing what we can give or pay back to the society. Thank you. Thank you, sir, for that very insightful talk. We have always known the importance of water for a sustainable future, but the last quarter of an hour has been an eye-opener for us. To take our understanding further, we would like to commence with the roundtable discussion with our chapter chairpersons from across India. First, I invite President Flo Jahvi Pukal to initiate the discussion with her questions for our chief guest. Thank you, Usha. Mantriji, you know, there's been so much learning from what you've said. And that is what we wanted to also ask you, that being from a women's chamber of commerce, it is our responsibility, like you have said. Each citizen is responsible to spread awareness, to create awareness, and work as stakeholders in nation building. And I'm very happy to tell you that from our initiative about working in all our villages, in all our program of Adopt a Village Each, we shall certainly work to. In fact, that is one of our objectives, is to raise that awareness for how to manage our water resources, how we can work with the ministry in each aspect to use this as a model village. This will be our bit, our little contribution to the nation, to be able to work in a village of our size as per the geographic possibilities of each of our chapters. Now, Mantriji, I would like to ask you, coming as I do from Assam, when we are talking about, let me talk about the Brahmaputra, the National Waterways 2. And my first question to you is tell us about the river bank filtration project. We know that the RBF is a natural method of obtaining the water, surface water from a river or lake via the subsurface for domestic use. It has apparently been extensively used worldwide to augment water supply systems for sustainability. And it can be operated under various conditions. Its energy requirements are also comparatively lower than those of the conventional water treatment systems. We know that field investigations were carried out in various locations in the Kokrajhar district of Assam to assess the groundwater and the aquifer characteristics. And the results show that the major water quality parameters are well within the Indian drinking water standards. This has been implemented to an extent in Uttarakhand state. The Uttarakhand Jal Santhan had adopted it in a few locations like Haridwar, Karan, Prayag, but it's not come to a conventional or a larger use. Why is this so? And can we have this option for the Brahmaputra or for our regions in the Northeast in Assam? I was, as I was telling you, that I was there in Arunachal Pradesh for the last 2 days. And I was there with a mission that I would like to convince the government of Arunachal Pradesh for allowing us to construct a dam on Upper Siang and Lower Siang area, so that we can tame because
dams are not only for the water security, they serve the purpose of protecting us from the floods. So and simultaneously the issues which are coming out of of land erosion and soil erosion and because of the soil erosion, the base level of the rivers is coming up. And उसके कारण से the challenges what we are facing, उसको रोकने के लिए we had a long discussions. We are creating another organization which is all the 7 northeastern states are going to be part of that. That is, earlier there was an organization which used to look after Brahmaputra, and entire Brahmaputra catchment area is Brahmaputra Board. So now we are again learning from the lesson of from Mission Ganga, what I have told you earlier in my remarks, that we have given a status of authority to the National Mission for Clean Ganga, NMCG. So simultaneously, we are giving the authority to Brahmaputra Port with a new name, that is Northeastern Water Management Authority. That bill has been conceived, drafted, and approved by the law ministry also. So I hope that soon it is going to be a reality, and this will start working and functioning as an authority to look after Brahmaputra region. And Brahmaputra, when I say that Brahmaputra and Barak, both the basins in totality, and to look after all the issues and challenges what are being faced by the northeastern people as far as the water is concerned. Thank you, sir. I will pass it on to my other chapter chairs. You're waiting to ask me the questions. Thank you. I would like to ask you a question. Yeah, please. The Har Ghar Nal Se Jal program was announced by our Finance Minister Nirmala Sitharaman in her budget 2019-20 presentation. This falls under the purview of Jal Jeevan Mission of Jal Shakti Ministry. But source sustainability measures such as recharge and reuse through grey water management, water conservation, and rainwater harvesting need a community approach where people's participation in large numbers become crucial. How does the government plan to mobilize people's cooperation in making this happen at all levels, grassroots, urban, and metropolitan? Thank you very much, Umaji. I would like to answer your. I would like to answer your question for the rural India more specifically, because Jal Jeevan Mission, as you have said, that it was announced by the Prime Minister, and later in the budget speech, Nirmala ji endorsed that announcement of Prime Minister that we will be providing water to all the rural household in India by 2024. But Honorable Prime Minister have envisaged and instructed us that this program is not only providing drinking water, but also it starts from source sustainability and it ends with the grey water treatment. So what we have done is for to create the awareness and create the sense of responsibility and ownership of the villages. What we have, the program where we have designed in such a manner that operation and maintenance within the village will be done and looked after by the villagers society, that is Pani Samiti or Village Water Society. And by default, 50% of the total members, maybe it is 11 or it is 21, more than 50% of the members are compulsorily Mahilaएं होना चाहिए. The ladies have to be there. So by this program, not only we are delivering the water, but also we are creating, and that society will be, the Pani Samiti will be responsible for entire operation and maintenance. They will be collecting money, they will be collecting water fees, they will be looking after the supplies, they will be looking after that equitable distribution is there or not. So through this, we are not only we are empowering them, but also we are creating a responsible leadership in the society, in the villages. और वो एक बार जब सेंस ऑफ ओनरशिप गांव के लोगों के पास में आ जाता है, तो निश्चित रूप से जो है उसको वो ज्यादा अच्छी तरीके से अपने रिसोर्सेज को मैनेज करते हैं. As far as the grey water treatment is concerned,
the 15th Finance Commission have given a tied-up grant of 30,000 crore rupees for sanitation and water and sanitation purposes throughout Pan-India. And simultaneously, in Swachh Bharat Mission, Clean India Mission Stage 2, which we are undergoing, is we have a budgetary allocation of 10,000 crore rupees also in our ministry also. So we are supplementing all the states' requirements for grey water treatment. And you will see that आने वाले 5 साल में हर गांव में there will be a culture of reuse of water. Recycle your water. Since black water and grey water, they are different waters, and grey water which comes from our kitchen or bathing place, वो दो पानी है, it can be easily treated and reused for agriculture. And wherever अगर agriculture भी नहीं है, industry भी नहीं है, agriculture भी नहीं है, so that water can be easily used for source sustainability for groundwater recharge. So we have included this. It's a part of this scheme. And I thank you कि हमने जो है इस आपने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि जैसे हम जो है और किस तरह से हम सब लोगों को जोड़ करके उस पर काम कर सकते हैं. Thank you, sir. And simultaneously we have taken अभी एक प्रोग्राम हमने लिया है. In next 100 days हम देश के हर गांव में स्कूल और आंगनबाड़ी तक पानी पहुंचे सैनिटेशन के लिए और पीने के लिए, इसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं. And very good results are, we are getting very good response from states and districts. Oh, great to know about it, sir. Over to Aarti Gupta, Chairperson, Flow Kanpur. Thank you, Usha ji. Very good evening, sir. I would like to first of all congratulate you for all the fabulous work you have been doing with the Ganga. You know, I live very close to the Ganga and your ministry's work is extremely appreciated. Thank you so much for that. My question to you is, floods and drought affect like vast areas of our country, and they transcend boundaries, state boundaries. While a third of the country is drought prone, floods affect an average area of around 9 million hectares per year. What is the ministry planning so that the approach to the management of drought and floods is coordinated and guided at the national level? See, Aarti ji, देखिए बहुत this is absolutely true that almost 1/3 of the country observes flood every year, and other 1/3 of the country observes almost 18% of the country observes drought every year. But it's nature. We cannot tame nature. We cannot alter the nature, but we can divert our surplus water to the deficit nation. During Atal Bihari Vajpayee's prime ministry regime, एक योजना बनी थी interlinking of river, and that interlinking of river gives a good solution. I don't say that it is going to 100% change the scenario, but it can give a very good solution for this the problem what we have raised or what you have observed and noticed. देश में जो है ऐसे सारे लिंक्स जहां सरप्लस बेसिन से डेफिसिट बेसिन पर पानी ले जाया जा सकता है. We have identified those links. There are 31 links which can be made. DPRs of almost 20 of them have been developed. They are under different various statutory compliances का जो है environment का, forestry का, wildlife का, उस सब के process से गुजर रही हैं. But what I feel is that I'm so sure and I'm confident that within a span of next 3-4 months, the country is going to observe a good news as far as this interlinking is concerned. और बहुत जल्दी एक अच्छा समाचार हम सबको मिलने वाला है. We are looking forward to it, sir. Thank you so much. Now I'll go over to Pooja Garg, Chairperson, Flow Lucknow for her question. Namaskar, Honorable Minister, sir. Sir, firstly, I want to congratulate the government on the outstanding work which is being carried out with regards to water conservation. But sir, having said that, I still would like to take this question further. So water mismanagement at the grassroots presents a scarier picture of what it is. In fact, a full-fledged environmental crisis verging on disaster. So the use of excessive water, fertilizers and pesticides is poisoning soil and destroying its nourishing elements and contaminating water aquifers. The agricultural sector, which uses more than 80% of India's water, is completely unregulated
while the industrial sector and utilities, which use about 5% of the water, are being targeted for water conservation. So, what concrete steps is the government taking? Are there any laws which the government is thinking of passing to stop this misuse of water at the village level? देखिए पूजा जी, हिंदुस्तान में हर एक चीज को it cannot be regulated with law. We'll have to empower and facilitate the farmers to save water or conserve water. The Government of India under the leadership of Modi ji is working desperately for the smart irrigation, or I should say the sprinklers or use of drips, and we are supplementing through our budgetary allocations to the states and the farmers directly, indirectly, for using this smart irrigation systems. And simultaneously, हमने जो है अपने जितने भी देश में irrigation systems हैं, उन सबको reorganize किया है. And we are running a program of CADWBM, that is water management के लिए जो है हमने canal area development and water management system. वहाँ हमने सारे गांव में एक हर जगह पे जो है जैसे पीने के पानी के लिए बनाया है, वैसे तो जो है पार्टिसिपेटरी वाटर मैनेजमेंट के लिए हमने वहाँ समितियां बनाई है कि कम से कम पानी उपयोग करके जैसे वो खेती ज्यादा कर सकते हैं. वी आर वर्किंग ऑन दैट. बट साथ साथ में जो पेस्टिसाइड्स के ओवर यूज ऑफ पेस्टिसाइड्स एंड फर्टिलाइजर्स है, सी इट्स अ बिग चैलेंज एंड प्राइम मिनिस्टर हैव ऑब्जर्व दिस. और उन्होंने पिछली रिजीम में दे इनिशिएटेड ए स्कीम दैट सॉइल टेस्ट कार्ड, सॉइल हेल्थ को टेस्ट करने के लिए. एंड यू विल बी हैप्पी दैट 2 साल के साइकिल में जो टेस्ट होता है, वी हैव टेस्टेड ऑलमोस्ट 20 करोड़ जो है फार्म फील्ड का हमने लैंड का सैंपल टेस्ट किया. दैट फार्मर शुड नो. आई नो एक दिन में कुछ नहीं हो सकता, बट एक बार 2 बार जब वो देखेगा दैट उसकी लैंड में दीज न्यूट्रिएंट्स आर ऑन रिक्वायर्ड, सो वो केवल उन्हीं को यूज करेगा. अभी तो वो ट्रेडिशनली उसको लगता है कि बस जितना ज्यादा मैं खाद डालूंगा उतना ही ज्यादा मुझे मेरी यील्ड मिल जाएगी. For some time it may be true, but बाद में later stage में उससे जैसा आपने कहा land poisonous हो जाती है, हमारे water sources contaminate हो रहे हैं. These are the challenges what we are observing, but this cannot be changed overnight. Government is, and this everything cannot be changed with the making rules or some niyam kanun बना करके. We'll have to empower the people, and we are working on that. Thank you so much, sir. Thank you. The next question, Kiran Bhatt, Chairperson Flow Uttarakhand, place her query forward. Kiran? Thank you, Usha ji. Sir, namaskar. I have a question for you. The role of the social aspect of water management is opposed to infrastructure improvement projects. How can this be tackled? Yeah, ma'am, I'm sorry, the network is not good. I'll repeat my question, sir. The role of the social aspect of water management is opposed to infrastructure improvement projects. How can this be tackled? Yeah, ma'am. मुझे लगता है that in previous questions I have given answer of this, that social participation, so people's participation is a key factor, and we have taken a program. We are working on a program on national water management pariyojana, and this is why I have answered in last question that we are working with that program of CADWBM. It's almost 50,000 crore rupees ka scheme hai, which we are working for creating awareness in the people and people's part, and making them or respond to make them responsible, or to develop their capacities and train them to work with the minimal use of the water. Thank you so much, sir. Thank you. Over to yeah, ma'am, please. मुझे क्योंकि I have another meeting at 5:15, so I would request कि एक question और पूछने के बाद में अगर आप लोग मुझे इजाजत दे देंगे तो मुझे अच्छा रहेगा. Sir, our 3 questions can you take, please? Yeah, please. Over Dhartri Patnaik, Chapter Chair, Bhubaneswar. Namaskar, Mantri ji. Namaskar. You spoke very well about, and you've been also talking about this, that supply is not an issue in India, it's the management and how we manage, how we conserve, and how we use water.
I'm not going to ask. My question is a bit different. Your ministry has so many boards, water boards. Every state has many boards, even at the central level, and you also have PSUs, which are not connected with water per se. And we know PSUs are not very efficient and quite corrupt. So do you have plans to disinvest these PSUs? Because you've all been taking very strong steps. So, देखिए मैम, मैं एक चीज पहले क्लियर करना चाहता हूँ that water being the state subject as per our constitution. So it is primarily looked after, the subject is primarily looked after by the states. In government, at the Government of India level, we only complement or supplement through our resources to the states, whether it is drinking water or it is water for irrigation or making reservoirs or development of capacity development in various aspects, as I have said earlier. As far as the PSUs are concerned, so boards which are being owned by the states, I cannot do anything in that. As far as the central PSUs are concerned, there are only two PSUs in my ministry, that is WAPCOS and NNPCC. And I can happily say that in one of my PSU and WAPCOS, our presence is in 58 countries. We are giving consultancy and we are working as a technical agency in 58 countries and providing technical expertise to the government or their government in those countries. As far as the NPCC is concerned, that is also a profit-making company, and we are working as a construction agency in various countries for the water-related projects. So there is no such idea of disinvesting those two companies' PSUs, what we are having. Thank you, sir. In fact, WAPCOS is a client of my company. We're working for work. Thank you. तब आप उसको क्यों disinvest कराना चाह रही हैं? That's a question, because we know that we have to privatize to really see growth and development, to have more revenues flowing in. That's why. One more question. My next question is from Mr. C.H.V. Prasad, Chairman of Orlab Instruments, who is our event partner for today. Prasad Garu. Namaskar, sir. Sir, similar to soil health card, is there any plan or something which you can implement like water health card in each village? Thank you very much. बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा है. Drinking water mission, what we have taken, Jal Jeevan mission, the water testing facilities, creation of water testing facilities, an integral part of that. And the total money what we are giving to the states in the country, 2% of that resources is dedicated for this capacity building for the water testing facilities. See, मैं आपको कहना चाहता हूँ that हमारे पास में blood test कराना हो, that we have a facility. But if anyone wants to get his water tested, he'll have to find out that place. शायद मुझे लगता है आसानी से ढूंढ भी नहीं सकता. But what we are doing is, and that is why people, because they don't have trust on Vyavastha, so they are using these ROs and filters that they are compelled to use. But मैं आपको विश्वास के साथ में कह सकता हूँ that आने वाले 3 साल में हिंदुस्तान के हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर ऐसी लेबोरेटरी होगी जहां पर आदमी जाकर के he can get his water tested. Even on the blocks level also, and simultaneously हम जो है जितने गांव में, हर गांव में we are empowering or we are educating at least two women and giving them mobile testing kits, providing them mobile testing kits so they can test their water immediately on all 12 parameters which are concerned for the human health or water for human consumption. Thank you, sir. Thank you. We have supplied actually a few lakhs of kits in the last 20 years in India. Thank you very much. Thank you, sir. Sir, can you take one more question and then that would be the last. Thank you, ma'am. Yeah. Sunita Chameria, Chairperson, Flow Calcutta, has a question for you, sir. Namaste. Namaste, Minister Sir. My greetings from the city of Joy, Kolkata. Sir, my question relates to the water woes of my home state, West Bengal. I know you have mentioned that water is a state subject. However,
I did want to mention that the severe groundwater depletion and lack of water conservation has caused severe water deficiency in some districts. Additionally, the high level of arsenic and other chemical pollution has caused health problems for the people. Is West Bengal and the water problems of West Bengal on the center's radar? What steps are being taken, and can we see some changes also here in Kolkata and in West Bengal? Thank you, sir. सुनीरा जी धन्यवाद. आपका तो खुद का नाम ही सुनीरा है. So and मेरा एक पहले मैं आपको जवाब दूं उससे पहले मेरा एक क्वेश्चन है that आप वहाँ कलकत्ता में रहती हैं, अभी भी कलकत्ता रियल सेंस में सिटी ऑफ जॉय है क्या? देखिए मैंने अपने जो है अपने वक्तव्य में ये कहा था कि that groundwater is becoming a challenge for the country, and since we are the highest groundwater extractor in the world, almost 25% of the total water which is being extracted in the world is being extracted by us in India, and that is why almost 22% of our total blocks what we monitor, they are being parched, they are being stressed or overstressed or overexploited. So it's a point of concern, and we have initiated a scheme for groundwater recharge for an aquifer mapping for those areas, particularly in the pilot project of worth 6,000 crore have been initiated. And through that project, we are with the people's participation, we are what the aquifers what we have mapped, we are giving the technical support to the people, and we are working for groundwater recharge. Some of the states have taken very good programs, as the state of Maharashtra have taken that Jal Yukt Shibir, the program, which gave a very good result. Mission Kakatiya in state of Andhra Pradesh was a very wonderful program. Mukhyamantri Jal Swavlamban Yojana in the state of Rajasthan was again a very remarkable program. And Suzlam Suflam in the state of Gujarat, where Gujarat was in fact the pioneer in this field. So the state's initiative have really changed the scenario. And wherever people have started working, whether it is state or it is some NGO, the results are coming up, and people are so enthusiastic for this, and so they are encouraged with the results of these schemes or the programs which have been taken in all the corners of the country. As far as the contaminated water or the arsenic or heavy metals are concerned, for drinking water purposes, we have fixed our target of March 2021. Maybe it have to be, it is because of this COVID situation, we will have to realign this target for almost 6 months. But I am pretty sure that by end of 21, we will be overcoming this issue, and we will ensure that nobody is compelled to drink the water with contamination. That's really heartening to know. Thank you. Thank you, Minister Saab. Thank you. Jahnavi ji, I mean, for your conclusion remarks, please. Yes, sir, we will let you go now, though we have so many other questions, but just to thank you very much for all these thoughts that you've left with us. And I want to also quote Ban Ki-moon when he's spoken about saving our planet, lifting people out of poverty, advancing economic growth. They're one and the same thing, but we have to connect the dots between climate change, water scarcity, energy shortages. All the solutions must be solutions for all. Therefore, saving water must come naturally to all of us. Like you have said, we have to all sensitize ourselves, sensitize our society. And that's our responsibility as FLOW, the Women's Wing of FICCI, to take this message forward. And we ask your help from your ministry on which are the state mechanisms we can work on. Help to मैं मांग रहा हूँ आपसे. I am asking for help from you all. Yes. Please take a responsibility or adapt some of the villages in all your chapters for empowering women or for the water conservation, or you can contribute through your chapters, or you can drive people to contribute. आप सब लोग अगर जिद करके अपने ऑर्गेनाइजेशन में लोगों को कहेंगे कि जल जीवन कोष में कुछ आप लोगों को कंट्रीब्यूट करना है,
So ultimately, that is going to ultimately the women are going to be benefited. Yes, yes. So we want to do that, and with your ministry and all the other ministries, we want to work on that. So I wanted to tell you about our adoption. Thank you so much. Thank you, ma'am. A vote of thanks, sir, from our Jayanti Dalmia. Yes, let her give that, please. Jayanti. Namaskar, Mantri ji, and good evening, everyone. It is my honor to propose the vote of thanks for this very important session on Jalashay Rakshanam, understanding India's water policy. Sir, you have given us an insight of what the government is doing today, and hats off to the government. I mean, everybody is working so hard, and water is so important for us. It has been rightly said that the best gift you can give to a coming generation is water. Water is vital for all forms of life, and it's a duty of each one of us to use this resource well, which you have been telling us on, and we will make sure that we will adopt villages, and the villages that we have adopted, we are already working on water policies over there. Most importantly, the socio-economic development processes are closely related to the water resource because of the diverse range of interactions between water and human activities. On behalf of FLOW, the women's wing of FICCI, I would like to thank you, sir, Honorable Minister of Jal Shakti, for addressing us today on this very crucial subject and making us aware of the government's endeavors through the Ministry of Jal Shakti. Thank you so much, sir, for taking out this time from your hectic schedule and sharing your insights with us. Sincere thanks to our event manager for partnering with FLOW for this session. A big thank you to Usha Rani Manne, Chairperson Hyderabad Chapter, for putting together this session. Thank you everyone for joining us. Namaskar, sir. Thank you, Minister. Namaskar, Jani.